DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Lunes. Iyo baga nga ya, Lunes. Good morning. Diretso na kita tabi. Tingog kan banwaan na po. Petsa 23. Yaon na sa Basilica Chief Tekramer, si Mahal na Ina, Fiesta month patabi ngo yan kan sa tuyang mahal na Nuestra Señora de Peña Francia. Viva mahal na inang Nuestra Señora de Peña Francia. Viva Señor Divino Rostro. Anuman ang kasiributan, mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday, siyempre, sa nagkukumpleanyo ngunyan. Sundo man kitang alas 10:30, sana po, sinabayan o kaya sasabayan manindo kami. Anong masiram ngunyan tabi, suggestion lamang na pwedeng lutuon dyan na pagsisibot-sibutan sa kusina. Malipot-lipot ang panahon. O Chief Tekramir, sa nabuwa daing klase sa Indo, deklarado kan Palasyo Malacanang nabuwa tabi at subag-ibagan ako niyan buda suhugot na habagat kan uran o yan tabi aber daw labang kumusta ka mo dyan sa daraga sa Petron Top Gas Gasul, mabuhay ka mo dyan. Mga suki niya to, ang sabi masiramdaan na pagkaluto kung ang gamit sa laad kan mga gas, yan ang mga gas range, Petron Gasul. Bagay, sa totoo, inabot mo pa ini Chief Tekramir, Petron Top Gas Gasul. Talagang parte yan kan istorya kan Pilipinas sa pagluluto. Ka-elementarya pa ko ito, Petron Gasul na yan Morning, Sir Ato, mabuhay ka mo dyan. Bukan sarong Huwebes man si kunya na ka istorya taning diit na segundo si Sir Popoy Balmez dyan sa JRB Calibration and Battery Shop, Tire Shop, Lapu-Lapu, Raynaga. Yaon man tabi yung Elevans natahian dyan sa likod kan kunyan kan Divine. Nagbakal ako dyanin siopaw. So kataning, masiramon talaga tabi Ate Vans. Dyan sa Elevans yung siopaw dyan. 20 lang ata ito. Kataning nindo. Morning man, Sentro kan Legazpi. Sana po yaong kamutabi dyan. Si Madam Rose Daen. Maray na agad tabi, Madam Rose Daen. Ecstasy. Tapos, igwapang saro. Duwang Rose, Madam Rose Azul. Yan. Madam Rose Azul. Yan tabi, na good morning. Tapos, siyempre si Fafa Jers Bailon. O yan na kalunggay. Kalunggay. Tapos, ada ipako. Sus na siram kang pako. Yugun mo ini. Siramon Papa Jer. Tapos uyan na napapatos na kinudkod na nuyog. Ano ang ibabangot mo digdi Fafa Jer Bailon?
Ki kunyan ki Sir Jason Gomez Puyo, yung hasyendero, skabet sedaan sa iya. Sa indaw kita pwedeng makipangudto dyan sa duwa. Ki Papa Jer o kay Papa Jason? Morning dyan sa may PNR site. Sentro Canligaspi. Dyan sa, long time no, pasyal na kita sa Gold Street boda Good Luck Novelty. Maray na aga tabi sa indo dyan kay kunyan sa mga yaon dyan sa Gold Street and Good Luck Novelty kay Madam Pilar Akende. Diretso na tabi kita, mga kataraning man na probinsyas digdi sa Laogan, Kabikulan, marhay na aga tabi. And maging sunasaluwas kan rehiyon 5, siring man ang pagpapaabot minin pagrespeto tabi. Maging katuwang tadyan ang News Team Mega Force Patrol. Si Pading Jimmy, Pumpadreng Jomar, Pading Alarmario, Joshua, Angel, asin si Karen. And sa Manibela, si Henry Mata. Alagang atama na atama ni Boy yung 4-wheel drive niya. Inasabi ko sa iyo, Jerome. So bago hiniling ko duman, sa ing kapakahiling ning autong Pigma Map. Nakahiling ka ng autong Pigma Map. Floor map. Yan, si Boy Mata lang yan tabi, sinasabi ko sa inyo. Sangaran kang pag-ataman kan 4-wheel drive na pick-up. Pigma map niya ang floor. Yung mobile ta dyan sa luwas tabi, ha? Chief Tech Ramir sa newsroom, yaon dyan. Mantang malipot sa luwas, mainit ang newsroom. Sige-sige ang rabarabakan bareta. Lokal, national, international, si Soromada iyan nagakadarangog. News break and newscasts major. Nagakabara sa DCGB News Online. Tarabang-tabang dyan anang ngenot. Nagtitimon News Director Mardila. Yaon dyan si Madam Sia Leron. Jen Matthew Balyaran and Nicole Ann Gloriani with Jimos Barrios. Si Jerome yaon dyan sa IT. Yan pong good morning tabi ha. Igwa man kaantabay dyan sa DCGB News Online. Maray na aga po hali sa Pilipinas. Maki-share man tabi kung mapopwede. Share lang sarong share sana. Magdakol-dakol man ang makadangog man asin makahiling kan programang Tingogan Banwaan. Yan. Good morning from the Philippines. Ako po ang huling lalaking birhen. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Unian masiraman 25-35 kinunot na pagi na may rinapgos na kalunggay katimbang inunon kumpritos. Sus Marios. Yan ang mga the best Kaya lang, sorry to say, ini pong day ka mo kaantabi magparapatronize na kunyan pagi at ipigbabawal mo po baga tabi iyan, Jerome, yan na pagi, ipigbabawal yan na pagdakupon mo da ipagbenta, including yung stingray baga, tapos yan na pagi baga, yan stingray, tapos itong susira baga na medyo berde ang kulor, na masiramon ang tulak pag pig-uun-un baga yan. Ano nga na ito, Sir Jason, Dalogdog Jason? Susira bagang gari berde ang kolor na masiramon mo yan pag pigpapatos baga pig-uun-un mo, ang tulak ang primero mong titirahon. Bawal yan na pagbenta ta. Iyan suminaprodusir kan mga pinuho na baybay na nagiging bahura. Yan, corals. Dahil ka mo kan magpatronize. Although masiram ining kinunot na pagi baga
Ay si Ramon yan sumaliputukon bagang kinunot na pagi. Tapos may kombinasyon kang lada na pula na sinasa. Kalunggay buda kalunggay green. Lada na pula, minakon ang color, may contrast, tapos maliputukon nun. Hubaan mo, tapos ibarabad mo sa ayam so kinunot. Si Rasan, ano? Ayan tabi ha, ray na aga dyan sa Indogabos tabi. We pray dyan po sa mga aagihan kan bagyo. So lawas kan bagyo ining si Nando. Super typhoon na tabi ini, and in fact yung State Weather Bureau man tabi kan Japan, ang klasifikasyon na ninda ka ini violent na bagyo, the highest classification in bagyo sa Asia Pacifico. Violent typhoon na nga ni. This is not just super typhoon but violent typhoon na tabi according to Japan Meteorological Agency. Pero digdi sa to sa Pilipinas, an applicable po nagagamiton niya to is ining super typhoon Nando. Ipangadji po niya to. So talagang nasa sentro na ngunyan, dumana naman po sa extreme northern Luzon, ining mga isla, mga ibatan, sa Batanes, Babuyan Group of Islands, ining dyan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, yan na Pampanga, yan dyan na basta nasa taas. We pray for them tabi, Category 5 na ini, while we're enjoying here ining maray na klima niya to, nagakaong kita kan kinunot na masiramon. Tapos igwa pa ning inunon na pinato sa dahon ng batag. Sus Mariosep, duman sa Northern Luzon tabi, they are being threatened by this violent typhoon. Susog po sa Japan Meteorological Agency, and to use the terminology kan sa tuyang local na State Weather Bureau, super typhoon. We pray tabi na protehiran sinda kan mahal na Diyos, lives and properties as well. And also we pray to high heavens ining digdi sa may baba sa may Kamindanawan, na nasa luwas pa po kan kunyan kan teritoryo kan Pilipinas, although nasa domain na po kan pag-monitor kan Pag-asa, ang tracking kaini kung maging bagyo, asin kung day magliwat ang direksyon, sakub kita tabi. We are in the crosshairs. Ining saro sa uyan dyan sa may Kamindanawan. Iyo nga ni anang medyo dipisil, takon minapuon ang bagyo sa hababa na marhay na kunya na coordinates an pag-itaas kaan si sakub an Bicol, Southern Luzon and Visayas. Yan na areang yan na quadrant na antabi. Kung hababaan poon kan bagyo, an pagbilog hababa ang coordinates. And we pray na ining habagat kumusog ta iyo ining panlaban ta ining nabibilog na ini na may hurhalangkaw na posibilidad na maging bagyo dyan sa baba kan Kamindanawan, sa luwas pa kan teritoryo kan Pilipinas, tibaad hayupon lamang paluwas kan habagat. Taan habagat baga, iyan ang paros na minahali digdi sa may West Philippine Sea, ang direksyon kaan minakross sa Pilipinas, pasiring sa norte-este. Pigbubugaw kun baga, pasakat, norte-este ang bagyo. Sana po kumusog ang habagat na nita, ining igoning medyo moderate na tabi na pwedeng mabilog na bagyo dyan sa may Kamindanawan, ang pagsakat kaiyan, natutumbok ang Bicol. Sana po kumusog nin todo ang habagat, tanganing kumibrada siya patuo
sunodon ining tracking na mag-itaas norte-este sagkod na makaluwas sa Republika kang Pilipinas nanda ining tamaan po ning ano man na parte kan kadagaan digdi sa satuya iyan po ipagpangadyetan ta pinagsusubaybayan ta po ini. This is of no joking matter ining sudigdi sa may Kamindanawan ta pighiling niya to ang kwangkaan ang tracking kung magdiretso it's Bicol tabi yan particularmente diyan sa may baba kan kata yan na agianan yan na in between Catanduanes and Albay sutahaw kan kun ingkaso sana po tabi iparayo man kan mahal na amang Diyos sana dai man diyan tabi mabilog and ikadua dai magtama sa inman na parte kan Pilipinas. DZGB On the Spot Report. Dagdagan tan istorya sa luwas. Al Armario On the Spot Report. I-connectar ta kay Kumpadreng Al ang linya. Kumpadreng Al, Diyos marahin na aga. Anong nangyayari dyan? Thank you so much, Paday. Good morning. Kung sa Manila, Ribok, ang nangyayari, peace. Katunino nga naman, agkasararo ang pigingoa, kan iba para sa mga politiko digdi sa Albay. Tarokayan na nagmamaot, siringkan mga sinabi na kan Enot Daldao, si Congressman Kaloy Loria, kan Segundo Distrito, na nagiging tulay sa ngunyan para sa posibleng pagkasararo, lalo na kan kampo ni Governor Noel Rosal, asin an ako Bicol, pati naman an Legazpi City. At sabi, willing man an ambos lados na matapos na ang haloy ng iriwal-iwal politika na konbensa na sa sakripisyo, asin nagiging kidit ang sa indang ibang suportadores. Mm-hmm. Digdi sa City Hall pa so ibang job order o kaswal na empleyado na identified sa kampo kan Rosal kayto na nonotara na inakomodar giraray ini ni Mayor Siam Ismael dahil nasasabutan yaman ang pangangaipo kan pamilya, lalo na sa mga nakikimahirap man na talagang daipag-aralion sa indang trabaho dahil sa pangaipong panpamilya. Kaya dyan man minalumoy ang buot kan alkalde na lingawan ang kolor politika. Kaya manonotaran din sa City Hall na dakol na mga identified kayo sa kampo kan Rosal ang nagpakabalik manggiraray sa indang trabaho bilang kaswal asin job order na iyo manini ang sarong rason na kumbaga nagkalma ang pag-iirinitan lalo sa kolor politika maski na nga ni mga identified na mga suportadores man ni Mayor Siam Ismael asin ni na Congressman Garbin kayto talagang dai na akomodar alagad ana positibong epekto kani dahil nagiging matuninong dalagan ko niyan digdi sa City Hall na daing kolor-kolor dahil nga ni dakulman ang halis sa kampo kan Rosal na nagpagkabalik sa indang trabaho. Ang siring na sistema tabi iyo ang manifestasyon na pwede palang dibuhon ang maray na relasyon at yung pinagamaawot pa nini kan iba lalo digdi sa level sa provincial level na ni Congressman Loria na sana umabot ang aldaw na magkasararo giraray ang mga politiko digdi sa Albay dahil magpanasarabay-sabay sa kariribukan na nangyayari man ko niyan lalo sa Metro Manila na dahil mo na masabutan ang agenda kaniba. Yan, tabi pa diyan informasyon pa digdi sa City Hall, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa City Hall kan Legazpi. Bultadahan ta yan mga nuarin digdi po sa tingog kan Banwaan
Inutunta mo na ipadagos ta itong sa tuya na apelasyon na mga G kita, mga G ta duang bagay nga na itong Bagyo, Super Typhoon sa klasifikasyon kan Pag-asa and violent na typhoon sa klasifikasyon kan Japan Meteorological Agency halagang tatamaan extreme northern Luzon. Then ikadua pinag-explikar niya to na ining digdi sa may Kamindanawan, halos ka-level kan Kamindanawan na pinagbabantayan na posibleng maging low pressure area. Ang mga models po, kadaklan kan models, ang natutumbok talaga ining Southern Luzon, including Bicol region, plus siyempre Visayas. Sana po, dahil iyan mabilog, and kung mabilog man, sana alawon ini pasiring sa tuo tanganing day magtama digdi sa Republika kam Pilipinas. Pangadji tabi kita. Maray pa ini si Sir Promensyong Vernal the Fourth linanot lang na may natok ning nuyog tapos dinarang na badi. Iyan ang haliko ng day natatanaan. Dinarang na badi. Mahamuton bagan adi. O si Sir Jason Gomez po yung parrot fish. Yung parrot fish. Day kamukaan magpara berenta or kung ikaw kamong mahilingkan sa saudan with all due respect, i-report nindo sa otoridad. Bawal iyan na parrot fish, ito bagang medyo berde ang kolor niya, iyon ang minaprodusir niya na mga pinong baybay na nagiging iyan na iyan nga ni corals na istada po kan sira. Yan. Dahil ka mo magbabakal ka yan. Maray na aga tabi kay Honorable Mama Milagud, an sa tuyang kunyan, an sa tuyang representante kan Kapitanes del Barangay, diyan po sa highest law making body kan probinsya ang Sanggunian Panlalawigan. Kinatawan Mama Milagud, Mama Milabal, maray na aga tabi sa imo. Long time no see. Makapag-uro istorya lamang tabi Mama Mila. Nabitin kita duman sa telefon, mas maray na makapasyar lamang mga noari naman diyan sa imong kunyan headquarters. Nabitin-bitin sa uro istoryata kaya sa telepono. Mama Mila, kinatawan Mila maray na aga tabi sa imo, budaman kay kunyan, kay kinatawan Raul Roy Borihon. Yung tama katabi, let us pray na kung maging bagyo palan ini, magiging pangaran is Upong, local name. Yan. Salamat tabi. Sir kinatawan Raul Roy Borihon. Classmate do palan si Mensoy na Bernal. Sir Promencio Bernal the Fourth. Mensoy palan an sa imong palayaw. O kaklase kada ni kinatawan Raul Roy Borihon. Sano palan kamo na dua Yan. Di tama tabi Sir kinatawan Raul. We pray na primero dai ini mabilog na bagyo na namaging bagyo ining pig-explikar tangani kasubago na diyan nagtitiripon-tipon na naman. Converge cluster of clouds sa may Kamindanawan sa baba-baba na porsyon. And yung nga niyan ang problema pag diyan iyan minapon sa baba-baba kan Mindanao, ang direksyon kan paitaas si Sakob an Bicol. Tabi, yan. Sana daiman. Ikadua, kung mabilog, sana daiman umagi sa satuya. Buda sa man na lugar sa bilog na Pilipinas. Yan. Okay. Mama Mila, maray nagatabi kinatawan Mila.
And uni na, may pinadarang retrato si Kunyan, si kumpadreng Noel Manalo, video. Duman na gayud ini sa Northern Luzon, video clips, natitamaan kan maraot na panahon. Sige, ma-commercial kita, dakol kitang mga temas Kunyan tabi, mga istorya lokal, buda na nasyonal. Ito po muna, ma-time check muna kita, oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ina-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay unddenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Good morning Mantabe, good morning po. Digdi sa nagpaabot man sa indang partisipasyon si Ma'am Vanji Sedo, mga taga Matalipni daakan Malinaw, iringat sa Gabos. Emmy May Maray na aga Mantabi, si Leandro Navarro Hianan diyan sa Vira Catanduanes, Maray na aga tabi. Tapos si Homer Realista Lola. Yan, nagkakapirat mga kwan nyatong mga paraan tabay diyan nagpaabot sa DCGB News Online Mantabi nin sa indang partisipasyon. Bueno, nagkakapirang mga obserbasyones baga tabi so nangyari kaso hapon, tapos na po yan. Nakapagpaluwas na nin sa buot in their own sabi na nga ni way kung paano ang pagpaluwas ipinahiling pisikal sudagit kan tawo bako sana sa Facebook kundi luminuwas kaso hapon sudagit na konsentrar po ang dakulaon na kunyan na pagtiripon against corruption duman sa Metro Manila. Sa ibang mga lugares by the hundreds and paminsan minaabot maning thousands, pero sa konsentrasyon talaga duman sa Metro Manila itong trillion peso marts. And if we are keen observers tabi nag-i-evolve na ngunyan Jerome an kunyan ang klase kan arog ka na demonstrasyon nagkukunya na pinagkakagat na kan tawo asin pag sinabi tang pinagkakagat they abhor itong mga realistas
igwa na ngunya ning kusog ning buot na alawon so mga dati ba itong nagkakahiriling tang pagbina kunyan dyan, mina-demonstrar sa kalye, pula. Ang bata nakapula ko ngunyan. Nahihiling ta na baga ngunyan na igwa na ning evolusyon kung ano so issue, yun lang, yun so nangyari kasuhapon baga mayormente anti-corruption anti-corruption, the manner, and anti-corrupto, the person. Duman, ilinwas so dagit kan tao. Dai baga kita ning nahiling na kadakla na itong pasistang US Marcos ibagsak, makibaka, wag matakot. Pambihira igwa ka mo tabi so mga paraan tabay dyan kung igwa ka mo inda sa igwa kayo din nagkakapira pero bakong mayoraya igwa nga ni kitang nahihiling sa mga video clip sa Facebook na igwa ning so nagbawalo ko taan ng wagayway kan bandera o scroll down kan sa indang sudakulaon bagang parang tarpaulin na may political undertone. Para mga pro Duterte, pinagbu. Halion yan. Tapos, igwa naman itong mga militante na pinahali man, akbayan kayo dito and direktang piga-akusaran, nahiling ko sa mga Facebook news feeds, pigpapahali na this is the first time sa totoo lang sa pagko-cover niya to as in sa paghihiling niya to kan mga pangyayari pagko-cover ta as media practitioner naghihiling kita kayan mga developments pigpapahali po ito lantaran na pig ganyan NPA pigpapahali po ito hanggang sa daig na indakon sa lugar ito sa Metro Manila. Bako na pating dominante, bako na sindang dominante. So, laban ka itong mga rally ba kasuhapon, bako nang dominante color na pula. Ang dominante na is itom, Buda puti. Yan. So, nagkakaigwa na po ng evolusyon. Ang makauyam, itong nangyari duman sa lungsod ng Maynila. Dahil tatabi, ipagkunyan ta, iseparar tatabi, kaya tama si Chief PNP Nartates na itong nangyari duman na violensya, bako man ito panggagabsan. Mayoriya po kan itong nagluwas kang outrage, peaceful tabi. Igwan mga placards, nagsusuriyaw, gabos, nagmamarcha, nagkakanta, manlain-lain expression. In fact nga, gobyerno nga so serbisyo sibil, nagsabi, sige, sumarabay ka mong mga empleados kan gobyerno. Basta well within the bounds of the law, ang pagpahayag. Digdi may nahiling kitang prosecutor, nagpost sa Facebook, kaiba suaki niya. Digdi sa lokal, may nahiling ako na sa Facebook. Yan. So, igwa na ning evolusyon na arog kaiyan. Ngunyan, itong nangyari naman sa sakop ni kaya nag-uugat-ugat ng dagit si kunyan si Alcalde Isko Moreno. Ito po, duman na sa nangyari sa recto ito, pasiring sa recto and then sa may nagtahan dito, yan na stretch na yan, University Belt yan dyan. Ito duman nagkaigo ng violensya dahil mo masabutan ng mga grupo ng sulo, ng ransak. Ang kahirap duman, Chief Tech Ramer, naka-check-in sa Sogo. Sogo. Dahil nakakaluwas. Natadaw duman daragit itong mga nakaitom na mga demonstradores na itong mga damontres na ito. May sinubsuban pang container truck. So, dahil tama ito, nagkadarakop iba, 12 yata nagkadarakop and still counting and masanggatos man nagkarulugadan ng mga pulis.
Sa Metro Manila lang po ito. Sa City of Manila lang po ito, ha. And we abhor. Sala po yan. Okay, totoo. Iigwa man nga ni akong nahiling sa Facebook man na post, video man, igwang sarong nakamotor, pagkatapos sa likod niya, mga nagrarally, siyempre, pinag-abatan kan mga pulis na daining permit. So, nakamotor na nagrarally, biyong nagsusurusuriyaw, nag-ugat-ugat sa dagit. Tapos, so, mga pulis na nakaharang, very cool. Parang pigi stonewall lang sinda. I commend ining mga pulis na ini. Naghalangkaw nin pinaka maximum level of tolerance sagkod sa nagkarulugadan nga ni suto duman sa Manila, sa lungsod ng Maynila. Then igwa kitang nahiling sa Facebook reel video, may nakaabat na mga pulis, naka-formation, indigwang nakamotor na nag-ugat-ugat sa likod niya sa mga realista ang kaiba niya. Ano nga kumbaga sa Bicol, biyo nagsurusuriyo. Ano nga mga puro permit? Nata nga sinda nga ka ng habas, naghagad ng permiso sa satuya. Wrong analogy po tabi. Totoo. Igwa kita ning dagit. We condemn the act. And ang iba pinagkukonsiderar so persona. While we condemn their wrongdoing, we should also condemn it in such a manner na dai kita maging arog sa sainda na nagbabalgar ninlay. Kaya itong inda ko nahiling din itong video na ito na nakamotorbi ang kampang niya pati, pulis na babae, very cool sana. So pulis na babae, ata nga yung puro permit. Nata nga sinda ka ng habas, nagagad ng permit. Totoo, day talaga ng permitan, tapang hahabas nga ni. Wrong analogy. And it does not give you a license, na iningda kita, matransgress man kita, nin batas. Mabalgar man kita, nin batas tabi. Day mapupwedian. Hindi ko kita, hanapon ko pa, itong madali. Tamay si kinatawan borihon. Dagit sa sogo, tamay korupsyon sa laog kan sogo. May pigkukorupto gayud tabi kinatawan borihon Bad may pigkorupto, corruption of minors. Badi ko minor de edad na nakal. Anong yaon sa sogo kinatawan borihon palan? Explain further please, Your Honor. Anti-corruption baga ngaya kita. An sogo hotel ngaya hotbed of sexual corruption. Ay. Andy Margo. Aram mo nangyari doon sa sugo sa rekto? Oh. May nagpaputok na pulis. Oho. Warning shot ka daw. Oho. Duman nagdalagan pala ako. Yeah, duman siya rin nalapat. Iyon na ngunya ko na ko sa istorya, Andy Mar. Salamat sa imong paglarar. Kaya daw nagagalas ako. Natatasogan, linusog. Ito pala may nag-warning shot na pulis. Tinumangan na hindi maranaw kan tao sa pulis. Sala, tabi. Now, unruly ito anarkiya. Igwa pa ning saro na nahiling kita. Tas mga nagkadarakop, namomonitor ko niya na maagahon, nagkadarakop, minor de edad. Kadaklan minor de edad. So saro nga ning nahiling sa video, nagsakat duman sa poste, rinang kaso traffic light. So, sala na mga minor de edad. Tapos subsuban mo trail, itong container truck. Arog-arog na kita sa napaliguan akong nahiling na nakabandera ka itong One Piece. Sugaro baga sa pirata. Pero, tapos igwan ng video pa na police baga na naka-trensera, naka-phalanx sinda, formation, medyo natumba, pagtindog niya, tamabalik siya sa formation, nakatalikod siya duman sa sa ining mga nagpoprotesta, ginapo siya ki dakulao na hollow blocks ganito kung o parte kan rapak na simento, tinamaan sa may loong tumbado.
ito obserbasyon lang naman itong naka-formation baga sa police nakakunyan sila itong mga shield so saro medyo natumba siya, nakadapa, nakausamod. Pagtindog niya susala niya duman naginibuta, so retreat niya talikod siya sa mga protestadores, nagampang siya duman sa kairiba niya, di niya nahihiling, so sa likod niya ginapo siya, ito sunako ang oportunidad kan mga protestadores, ginapo siya, dahil nakadefensa, dapat ko tana ito. So pagtindog niya, nag-aatras siya, pero hampang duman sa mga protestadores, nag-aatras, pasiring duman sa sayang kunyan, pag-iriba, So, sala ito, igoning sarong polis na binurugbog, dahil patabi, makakunyan na, bako na tabing tultol, bako nga ning tultol, kundi sala na pag-practice niya to, pag-ehersisyo, sa tuyang diretso na makapagpaabot nin iyon na nga ni yan sabi na nga ni outrage sa gobyerno. Igwa man nin saro duman na pig-interview at inda kung sa ito na totoo nga sala nga ito so maginiribo pero aramon nga nilo kung nataginibo nindo ito sala na naman tabi, wrong analogy. Igwa ning tama na pagpaabot nin na arog ka na pagprotesta pero bako arog ka yan because kunya na yan pag balgar na yan sa tabi Diretso na kita kan istorya. Inutunta si Chief Jimmy, kumpadreng Jimmy, baray na aga tabi. Pading Jimmy. Yan, iko-connectar mo na. Pading Jim, Chief Jim. Yes, pade, maray na aga sa mga parantabay. Yung kita ngunyan digdi sa conference room sa Sangguniang Panglungsod sa syudad kan Ligaw dahil ang tapigin bitaran ni Kagawad Ted Residelia, Chairman Committee on Agriculture. So, mga official kan NIA, National Irrigation Administration, digdi sa Tuburan, Ligaw City. Sagkod sa mga oras na ini, yaon na digdi sa mga konsyalis kan Ligaw, wara so NIA, pero piga paabot na sila ka-informasyon. With regards ni Tabi Ipade, sa saro na problemang nahihiling kan Sangguniang Panglungsod sa irrigation dam digdi sa barangay na Sisi dahil na pagpara-scour na batan pinagsusuportaran kay ni na tubig, supplyan kay tubig na mga irigasyon 7 barangay sa Ligaw, 7 barangay sa Uwas, and kung ini mabring ka takulaw na problema sa mga farmers digdi. Yung digdi si Kagawad Ted, kaurono niya to tabi pare. Kagawad, good morning po, si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. So, na kutaan ang plano ni Dungunyan sa together with nayatay in-invite ni digdi sa committee mo sa Sangguniang Panglungsod sa Ligaw. Si Pio po sa angkor sa DCGB. Hello, Sir Pio, good morning po. Yes, Councilor Ted, good morning. Salamat sa oras. Oo. Iyan pong dam nakulaon ng pigusuplayan kaayan tabi nin serbisyo. Ano po? Ayun po. This, ang total hectarage sa pigusuplayan kayan is 643 hectares. Na ang 129 hectares nasa Uwas, ang 540 nasa Ligaw. Uy, mahiwas tabi mahiwas na kabasan. Ayo, ang concern binig di Sir Pio, kaya undigdi ang dam, ang system, si dam na under Bahamas irrigation system, kaya undigdi sa Ligaw. Ngunyan, ang concern ni, kasi may consolidation dam sa upstream nung reservoir ng dam na about to collapse na. May mga picture kayo si Jimmy, mahiling mo tabi. Opo. Na ini, kung mag-collapse, ang gabos na debris, digdi sa upstream ka ining reservoir dam, bababa ko ini sa reservoir kan dam, na medyo matatauban ng dam. Ini pag nag-collapse, tapos yung mga debris na napunta sa dam, kahit sa pulong bako, araw-al daw na ikaya i-maintain ini. I-diesel, tamahiwason tabi. Kaya nagpapaapod kami ng meeting with the NIA, kasi sindaan masyadong agency concerned digdi. Officer na several times na yung pinagsabi sa NIA, medyo na ina-actionan nun yan pigarap mo yan sa NIA, wala pa. So, nakulang problema tabi ini Sir Pio, and saro pa po,
sa downstream, parang so apron duman sa dam, medyo collapse na rin. Oh, okay. So, kagawad Ted Tabi, pigod ng takang maray, igwaning clear and present danger. Iyan na dam na yan. Tas, primero, igwaning dam na dakula, sa itaas, igwaning consolidation dam, ito so talagang igwaning dakula o na peligro, makulaps na. Tamang collapse po, opo. Pag collapse, marampaw ito pababa, duman sa major dam. Oo. Pero ano po, ang debris maghali, digdi, yung mga debris hali sa barangay, ang Basag, Tambo, and sa barangay ang Nabunton and Mulat Bukad area kan ginubatan. Digdigamos po ini nagdidalagan. Oh. Pero mong volume iyan kan mga debris o aggregates na mapupunta digdi sa dam. Sabi ko nga ni, kahit 10 bako every day, dahil hindi kaya ining maintain. Ay, so with this, if this happen, talaga pong dahil mga katanuman, itong 643 hectares. Na kulang bagay ini sa paraumata na kung daisin na makapag-uma, ano nang gigibuhon ta duman sa mga private ka. Opo. Kasuarin patabi yan nindo na reparo na problemang iyan tabi. Medyo mahaloy na ini and we're telling the NIA na taon da ining prioridad. Kasi tabi, talagang may infra naman sinda na mga infra sinda na nagigibong arog kayo ng mga mitigation. Iyo. Ay, nako, Okay. bata uyo na naman bagal. May nag-adang-adang na mga maraot na panahon. So kaya nga ni Sir Pio sabi, ano minita, considering yung sitwasyon kan panahon tangon niya na pirming nagbabaha, panahon na ng bagyo, baka kumulaps na ini. Yes. Magiging problema talaga ini. And kung kumulaps ining diretso, sa hiling ko, ay hindi naman po ako ininyero, sa tingin ko, dakula o na problema ini. Ang Bahamas irrigators, irrigation system. Ang babagsakan ka itong consolidation dam, yung dam mismong dakulaon. Ayun po. So, parang pinakalagunan nung ba? So, parang pinakareservonan dam. So, oo. Matatauban ito. And massive yung maapektaran sa baba na nag-aasa dyan sa irigasyon na yan. Apo. Ay, sus, nakabasan. Bako sa nakabasan sa ligaw, kundi sa ginubatan palan. Ay, uwas po. Uwas. Oo, uwas. 7 barangay sa uwas, 7 barangay din sa ligaw. Ay, naku. Digdi sa ligaw po, ang barangay na nasiservan kayo pong Bahamas, ito yung irrigation system, is Barangay Barayong, Gilid, Herrera, Nasisti, and Pinit. May saro pa pong ito na siguro ito bagong bayan. Iyo. Oo. Nakulangon po ang coverage kaining Bahamas. Ay, naku. Pinakadakulang dami ini sa ligaw. Na pati uwas po nakaka-serving days. Opo. So, ang opisina baga kang irigasyon yaon man sa nabaga sa ligaw. Yun po, sa NIA. Oo. Igwa ka mo ning... Tuburan. Yaon na po nga ni, digis ng mga personal sa NIA sa pamamayo ni Engineer Cloyd So. Yaon na, nag-abot na. Nag-abot na. Very good. Sige, dahil na kami ma-disturbo tabi kagawad, Ted. Salamat sa impormasyon tabi buda sa oras. Ayun, Sir Pio. Salamat din po, Sir Pio. Sige. Okay, thank you so much, Tabi Kagawad. So, maluwas mo na ako digdi sa conference room ta. Uminabot ng sukuan, Tabi, pare. Iyo. Pamayo mismo ka na niya digdi sa Albay, si Engineer Cloyd. So, and iguanin na mga pictures digdi presenter tawag. So, ang tabayan na niya to, kung na magiging response kay ni kan na niya sa nahihiling na problema kan saan ko niya ang panglungsod kan Ligaw. Yan tabi pa din. Totoo yung mga dagdag na informasyon from Ligaw City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, Chief Jim, kasabay niya to si Kagawad Ted, si Tido, Kagawad Tido, Ted Residilla, kan sangguni ang panglungsod Ligaw. Mabareta muna si Jen alas 10 dyan sa Newsbase and we will be right back.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Peña Francia Fiesta greetings from Dr. Fay Lea Patria M. Lauraya, President, the University of Nueva Cáceres. The Peña Francia Festival is a reminder whatever season we have in life, whether in joy or in hardship, we are never alone. With faith and God's loving mercy and the loving intercession of Ina, we continue to stand strong and endure as we move forward together. For us UNCN, this celebration is a reminder and a confirmation as well as an affirmation of our love, our nurturing nature, and the why and purpose of our service. Let us continue to journey bravely and kind. Together, under the mantle of Ina, we shall endure. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Matapos baloon na magparibok ka nagkaperang hobenes sa relihista sa Ayala Bridge Kasudma, tulos na nagkondukta ng flushing as in clearing operations ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office as in Department of Public Services tanganing linigon ang lugar. Sigon kay Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, nagkaperang nagprotesta ang nagtapok ni dakulang gapo pasa na bote as in iba pang basura sa mga personahes kang Manila Police District na nakadeploy sa lugar. Kaibahan man sa mga pigrilinig ang liwasang Bonifacio matapos ang mga aktibidad, may kinaraman kang anti-corruption protest. Siniguro kang alkalde na padagos ang pagbantay as in pagmantinir ning kalinigan sa syudad. Yan ang bareta akali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kad mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Joshua Bino on the spot report. Sunod-sunod ang rally kan mga impormasyon nasa luwas si Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag nga tong bareta, challenge mo niyan sa pag-asa, bako ang surunod-sunod na bagyo, bako ang pag-forecast in route in panahon. Challenge sa sainda ang komento kan publiko, lalong-lalo na Sir Pio sa paagi kan social media. Sigon kay Sir Alan Almohela, ang officer in charge sa pag-asa Southern Luzon Regional Services Division. Challenge sa inda Sir Pio, tanaming sa nasasabihan na salakman ngaya ang forecastan pag-asa. At sabi ngaya, pauran, pero ngaya, pag sirit mo sa bintana, mainit ang panahon. Sigun kay Sir Alan Almohela, minsan kaya araw talaga ka ng sitwasyon, pag hilingon mo ngaya, mainit ang panahon, pero ngaya, sa balyong bulon, nagbibilog-bilog na ang mga dampog Yan. na pwedeng umabot Sir Pio nin Marikas, kasi bumagsak ang makusok na pag-uuran. Kung kaya nag-adaptar man ang pag-asa sa siling sa isang concerns kan mga nagreklamo minsan ng mga netizens, kaya minsan sa forecast, tigasabay na Sir Pio per munisipyo. Nagugunta ang tingog ni Sir Alan Almohela. Yung bago ng relasyon kasi tayo, nagkaroon problema kasi naman ating talagang nangyayari ko na ngayon ko, kung tumulan, kung tinalo, reklamo agad. Kumbaga, parang magic. Kung sila, pag sinabi namin, nangyayari talaga. Ay doon kami nahihirapan kasi parang instantaneous na yun. Kasi kung titignan mo naman sa labas, ano to, pag tingnan mo dyan, okay. Hindi mo pala alam, ando pala sa kanilang bundok, nag-develop na yung mga clouds. Ay isang oras lang, andyan na yan. So, tapos sasabihin, malitan ng tugas pag-asa. Doon kami nahihirapan. Pero, actually, nag-aakam kami sa mga challenges niya. Kaya na ngayon, nakikita niyo sa mga forecast namin, mga kasama na mga munisipyo. Little by little, hindi na probinsya. Munisipyo na. Baka pag-return namin, makakasama na barangay. Ayan dati ang Sir Pio, ang tingog ni Sir Alan Almohela, bak ngaya pag-retiro me, per barangay na ang forecast. Iyo talaga ta, dipisil ta. Yung common tao, paghiling sa luwas, maliwanag ngaya. Iyan, so interpretasyon kan common tao na day nakakasabot kay itong so halangkaw na level kan science-based na pag-forecast kan pag-asa. Yan, ngunyan, kaya pinasimple baga ni Sir na Alan na yung ngay, so nahiling nindo dyan, pero duman nga sa ibong na bulod, sa ibong na lugar, sa ibong na lugar, naharani dyan sa imong lugar, nagbibirilog-bilog na sa mga clouds. Iguan ng cloud formation na pwedeng ibagsak ang uran. Ito so nahihiling kan pag-asa scientifically na dahil nahihiling kan common tao. Correct. Nya, no. And ang tao mo niyan, kunya na, because of the advent ka inibagang internet, ang gusto perming instant, buda perming precise, concise. Sabi ni Sir Alan, amo yan ngayon, refer ni Magic,
Perming magic, perming iungit na sana. Anyway, tani, Sir sige. Pio, yan ang dagdag niya tong istorya. Dos Pomino, DCGB. Salamat tabi Joshua sa mga dagdag na istorya hali diyan sa luwa. And saro pa nga ni tabi na predicament man ngunyan. Well, diyan baga paano sa internet lalo na sa Facebook, kadakol na nin mga nagfo-forecast Chief Tekramir kung pwede po tabi ipag-share niya to suhali sa pag-asa. At inda ko man ining mga ibang mga sharer although mga midbid niya tong iba data sabot kung ano ang katuyuhan o kung ano na may katuyuhan gayud na sinda sumakainot sinda sumaka-informar ainot magayon man iyan kundi ining mga kung ano-ano na sa nabagang ngaran kan grupo na igwa naman ning presentasyon siring ka presentasyon kan pag-asa data nga ni mga miridbidan iyan data nga ni yan masusog gusto sabihin ko dahil yan yung sense of accountability na sana po ang kumapapwede ang ipag share niya to yan na post kan pag-asa nakikisabayan na bagan pag-asa sa mga nagpo-post na kung sisay-sisay na may mga video naman, may mga retrato naman, may mga analysis naman pag-asa bagay igwa man please ang i-share man lamang ni Duso sa pag-asa tabi yun ang yan kadakul na ang mga grupo diyan sa Facebook na igunin mga sadiring weather bureau. Ay nako tabi kita. Ay nako ano na tayo? Angel Mustasa on the spot report. Si Angel Aramon daw ang bit-bit man na istorya. Angel, good morning. Go ahead na. Yes, good morning po Sir Pio. Good morning po sa tuyong mga parantabay. Sa mga dugang tapang bareta na isa lang na sa sangguniang panglungsod kan Legazpi, ang Draft Ordinance Number 17-0015-2025 na may katayuhan na ma-institutionalize na po Sir Pio ang pagkakaigwanin fundo para sa pagbakalin mga school supplies para sa gabos na eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa elementarya sa syudad. Hindi matapos na ibusol ni Konsehal Butch Lucila ini para bilang pagpapahiling man kan pagsuporta sa pagkakaigwanin kalidad as in accessible na edukasyon para sa gabos. Sa nasabing ordinansa, nasa 12 million pesos hali sa General Fund ang iaalokar digit taon-taon para sa pagbakalin mga school supplies, arog kan bag, notebook, lapis, ballpen, Crayola, as in iba pa. Ang implementasyon kan nasabing programa ang papanginotan kan Office of the City Mayor. Enot naman po baga kaya Sir Pio na pinunan ngunyan na taon ang nasabing programa na enot ng ibigbusol ni dating alkalde asin ngunyan Congressman Alfredo Garbin Jr. asin na-realisar naman kan mag-asumir sa pwesto si Mayor Hisham Ismail na konsen nga ni ang katuyuhan kay ni yun makapag-extender man in tabang sa mga Legaspeñong estudyante. Yan po Sir Pio ang mga dugang na informasyon hali sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa istorya hali dyan sa luwas mga dagdag na impormasyon. DZGB on the spot report. Engaging. Saraw pang istorya man dyan hali sa kay Karen. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Go ahead na. Thank you very much, Tabi Sir Pio. May initial ng disenyong ipinahiling ang DPWH 2nd District Engineering sa gobyerno provincial kan Albay tuman sa isa sa lidang ato sa stage kan Peñaranda Park. Sigun sa gobernador, may ipinabot ng komunikasyon sa iyaan na 2nd District Engineer na si Engineer Warren Azutea mintulong magkakaipang disenyo kan ato kan barke ating sinabing pag-uuranin kan ahensya sa sarong setlening konsultasyon kung ano-an magiging maray susugman sa gobernador base sa mga ipinahiling sa iyang initial menting disenyo ka itong atop kan parke, sa stage kan parke. Talagang aabutan pa nin pira pang bulan ang pagkonstruhir kay ni mantang inasigurar man kan gobernador na ipapiling niya sa mga members kan media ang nasabing disenyo sa ibahan na ang pondo na gagamiton sa pagpakonstruhir kan istruktura. Kung matatandaan baga kaya sa Pio, plano ng gibuon konseto ang nahen siya ang statop kan siya.
Nabawar ang signal mo Plano ng gibuho na konkreto kan ahensya na atop kan stage kan penyaran dapat matapos itong pagrungkahog kan retas sa buluro na nagresulta nin aksidente sa magkapirang mga estudyante. Tulo palan ang pinahiling? Yes, sabi sa tiyo. Tulong option ki mga disenyo. Pero di pa pigpiling niya ni Governor Rosal, mga sarong aldaw sabi sa tiyo, ipapiling niya yan sa mga miyembros kan media. Pero syempre, maagad mo na siyang permiso kay D.E. Warren Azotea. Sige. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya ali dyan sa luwaw. Karen Ala on the spot report. Sabi ni Cha Leti and Louis Vibar, maray na agad yan sa Indo sa barangay 4 Sagpon. Cha Leti and Louis Vibar, iyan ang problema. Dakulon mga weather forecaster sa social media. Puro pananakot ang gibo. Nainutan pa nga ni isu pag-asa. Titumbok na tabi, maray na aga man tabi, Sir Nong na embudo diyan sa Nong's Meat Shop, maray na aga. Kahit baga diyan sa Facebook, iguana at kompleto ng detalyes. Ang i-share man tabi nindo, suwali man sa pag-asa po, tabi. Tayo na mga pinag-share nindong iyan, bilib na bilib ka mo, na i-share nindo, naging bida man ka mo, tayo nga nindo aram kung iyan, sanksyon kan gobyerno. Kung sisay nagiribo kaan, may mga, may mga Philippine weather system na, kung ano-ano. Bako po yan akreditado, dahil yan yung sense of accountability. Kung pumaltos iyan, paano na sana, tabi. Yan. And yun na pag-asa, gigibo man bagang kabus na medyos na. Igwa na sila ning live na nag-anunsyo. Igwa na nin pigpipresentar na tables. Igwa na nin video kung sain. Atataan nagugustuhan ta itong sumanga daita nga ni midbid. Dahil mo nga ni nakakahuron. Yan na mga nagpaporos nan sa Facebook tapos isi-share taban. Be responsible tabi. Di paano ka yan? Maabot na so tagoran ning todo tabi Chief Tech Ramir baga baha na naman. Nothing is being done. Tanganing mapugul-pugulan so epekto kan baha. Nagakonsentrar kita sa pagkondinar duman sa korupsyon buda sa korupto. In the meantime, di ni nagigibo nin dike, di ni nagigibo nin physical na trabaho tanganing sa mga lugar na pinagbabaha kisera mabawas-bawasan ning diit supaglangkaw kan baha kada bes na minaoran sa inda. Wala ba kita ngayon nailing? Nakakonsentrar sa nakita sa pagkondinar sa korupsyon buda duman sa korupto. Pero dahil ni nagkukonstruir. Uyan alanin niya na. Uyan na may nagadang-adang na bagyo. Floodings will again be there. Tama kita o sala? Kontento na kita kay duman sa pagpara kondinar, pero uyan, dahil magiraray na nagtatrabaho para mabawas-bawasan su efekto kan baha. Tarakot na magtrabaho ng flood control. Jimmy Nasalita Minabolta si Chief Jimmy Compadre Giraray. Good morning. Yes, pade. Tapos so committee meeting na pinapod ni Kagawad Ted Residencia, Chairman Committee on Agriculture. Action agad si Sir Floyd na pamayokan na niya ang initial na remedyo tabi pade tanganing kay ni mabringka sheet filing muna and nakipag-coordinate tolo si Sir Floyd sa indang mayor na opisina kung mapasubli sinda temporary nin mga sheet file. Yan di tabi si Sir Floyd pamayo kaniya si Pading Pio po Sangkor Sir Floyd. Magandang umaga po. May initial solution man na po kami. Yun nga po, lalagyan namin yung upstream portion ng TT Dam ng sheet filing. So, meron naman kaming available doon sa Katanduan pero medyo malayo. So, para mapabilis, yung action namin ay nanghiram muna po kami sa Camarines Sur na may mga sheet file. Pero, information ko po kung ilang tiraso yung kailangan na sheet file. Then, pina-approvean ko rin po ito kay Director o kung okay naman po siya kagad na
masolusyonan itong problema natin. Ay, opo. Sir Sir Floyd, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito sa Angkor sa DCGB. So, we're glad na medyo mabilis. Sana po yung actual physical work maumpisan agad kasi kung ano yan, yung clear and present danger na po yan, Sir Floyd eh. Opo. Oo. Yun na nga po. So anong assurance po? Any timetable po na makapag-umpisa na yung physical works diyan? Asa po yung plano namin. So meron naman pong may mga commitment din naman po yung LGU na tutulungan kami since walang available na fund diyan. So magpo-provide sila ng by hammer, sabi nila. Ay, And opo. ako naman ipo-provide ko yung sheet file and mga bako po. Meron naman tayo niya na pang-sustain dyan sa bagay na yan. Ayun, so sheet filing muna tayo. Opo, sheet filing na muna po. Oo. Kasi yung budget po na binabasa natin, hindi ganun kalaki. Alam niyo naman po baga, medyo mamaliit talaga yung budget at ngayon na release. Pero Opo. meron kaming nakalaan po dyan, 7 million dito sa 2026. Pero sa downstream portion po yan ng dam. Ito naman po sa upstream, pinasok namin siya sa additional funding or exertion. Nasa 10 million po yung namin. Pero siyempre kung additional, hindi pa po sigurado yan. Hintayin pa po natin. Kaya ang pinaka-better po dito, gawa na lang natin ng initial solution or immediate action itong paglagay ng sheet file natin. Opo, so how long will it guarantee? Kasi wala tayong budget na maisosolve penalmente ng problema. Opo. How long will it guarantee yung sheet filing na yan? Actually po, pinapadala ko na po ngayon araw kasi kung napakarami ng sheet file pong kailangan, hindi naman biro rin po paghauling yan. So, sabi, nasa 130 pieces yung kailangan. Pero tingnan po natin kung ano pa. Kung kulangin, kukunin ko rin po yung sa Catanduanes, may 80 pieces po ako doon na nakabang naman. Opo. O di sige tabi, Sir Floyd. Thank you so much. Salamat po. Okay, so sa madaling sabi, preemptive ang Yes. mo na. Preemptive, Sir Floyd, Opo, preemptive naman po. Immediate po talaga yung action namin. Kung sa tansya nyo, magkanong gagastusin sa halimbawa papapahingan yan? Siguro mga 25 million. Or baka more pa po. Naku. Ang tansya. Kasi medyo mataas yung end seal na nilagay ng ng DPWH. Actually, yung structure na yan is sa DPWH po. Ang purpose kasi niyan is para ma-prevent yung scarring sa bridge. Kaya nakalagay yan. So, makikipag-tie up din po kayo sa DPWH para magtulong-tulungan na lang tapos siguro sa DA? Possible. Pasok din namin sa convergence program po yan. Kaya lang, initially kasi parang ang funding ng DP. Pero we will make a letter po to propose kasi part talaga ng nila yan, ng trabaho. Kasi kailangan siguro talaga tulungan muna dito para ma-save itong upstream ng dam, hindi masira ang kabuuan ng dam. Kung masira ang kabuuan ng dam, problema. Yung mga rice field, ilang 800 plus hectares na palayan ng apektuhan. Ang tendency kasi kapag nasira yan, yung mga filtration babagsak. So, yun po mahirap, baka yung tubig hindi makapasok sa irrigation. Yun po ang purpose yan. Although, wala naman sanang problema na masira yan. Kaya lang, kung masira kasi, napakaraming deposit ang pwedeng bumaba doon sa portion ng dam natin. Okay. Thank you so much. So, thank you yan, Tabi, pare. And resulta kan hororon ko yan. Together with NEA, Sanggunian pang lungsod and oto na lipat naman sinda sa regular na session ngo niyan after kaning committee meeting sa regular session na mga members kan Sangguniang Bayan naglipat naman na sila makakaikuan yung regular na session. Yan tabi pa rin sa tayo mga dagdag na informasyon with Sir Floyd Su kan NEA Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Nice. May resulta tulos. So, pagpapapod dyan sa National Irrigation Administration sa problemang pighampang dyan sa Ligao City. Salamat kan sa idong pagantabay. Dahil maghali, tulos na masunod po ang samuyang News Director si Mardila. Ako man po, si Pio Fernandez.
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Turn your house into the home of your dreams at the Metro Home Sale. We've got everything you need at unbeatable prices. Up to 50% off on selected items. Shop at our participating departments. Beautiful fabrics and